gom. Pottomot Bhogoban Samma Sambuddhore sroddhai bondona gorong. Je manuccho korunar darai ei songsar tribhubon alokito oi jeye, por oi jeyegoi, sei mohakarunik Bhogoban Samma Sambuddho idu gobir kritoggota ar bhoktir sroddha janang. Sei poredi dhormore bondona guri, mo denedi bojje mor sroddheyo bhantere mor bondona gorong. Ar jidukkun ecche Kanchanchora Kanchanpur Dharmangkur Buddho Viharot 13 tarik October mas 2025, 2569 Buddho bojorot Subo Kodin Sibor Dan ejette hille je obo 14 tarik, 13 tarigot belle je special dhormo program, dhormo sobha organize gocchon. Jidukku sroddhaban, sroddhaboti, upasok, upasika ecche idu dhormo hoda sunibatte ecchon. Tomar bekkuno gore bare suge mongole thei patta, suk santi odo. Oggen durone oi gyan jagidu, progga jagidu, odhormo durone oi dhormo jagidu. Hingsi, oggen, lub, des, moho, bekkani hoi jeinei ohingsa, te olode pobitrota ar trishna hoi guribar hetu odo, progga utponno odo. Ei mongol kamna gurinei mui hoyekkan dhormo desona arambho guribatte argani gorongor. Te ecche dhormo desona guribar arambho guribar agedi ekkan hombe olode ektal lamba guri ecche dhormo hoda no hobong de, hakkon hobo je Buddho hodani hoyekkan guri sunnar poreyo jodi manye palon gurine guri sini sroddha gurinei palon gorile oi, tatte tobuyo mongol. Ar ektal hone oi sini bana sadhu, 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 pholona bhante bari dhormo hoda hoi jane ecche gom lagge hoi ai. Je dojni mot goloccho te iri no pare de o. Je je hara hona, bamma loi tadak tadak, sosori loi tadak tadak nitto jade jade hoda. Ar sallogan umore no home, bojjattan umore no home, loppan umore no home. Seni ole do hono lab no olo. Te muiyo lungi gari dibo gileyo je berade berade tayar oi oi mano. Program o ugure program. Ecche toma agediyo diyen dhormo desona dong mui din no obo. Edokke gurinei dhormo hoda hode hode seni hotte te aro berana okto okto tired feel oi se amaro. Senotte hakkon dhormo hoda hobong, Bhogoban Buddho banigeni ekka guri suni sanai jodi, se doge doge jodi nijor jibonan godon golle, o je mile ok morot ok je palai, tatte mongol oi. Senotte jedokkon dhormo desona hoi diye jai, seni sroddha sitti palon gurinei, seni nijor jibonot dharon gurinei suk santi odo, lubban homidu, amar raggan homidu, insegan homidu, oggeganan homidu, osroddha jinissan homidu, edokke guri siretta gora porede. Ja hok, ecche je tomar osto poriskar da, se loge aro hanoj batti, aro ajar batti danor programot ekko Dhammapada gatha mui hobar sangor se poredi. Yathā āgaraṃ ducchanaṃ vuṭṭhisamātivijjati, evaṃ abhāvitaṃ cittaṃ rāgo samātivijjati. Yathā āgaraṃ succhanaṃ vuṭṭhi na samātivijjati, evaṃ subhāvitaṃ cittaṃ rāgo na samātivijjati. Bhogoban Buddho Dhammapada gathar moddhe hotte, sal nei ghor jen nahi debaboi hala guribo, jor anibo, goda biji jai oi. Emon ekkan ghor jot ejo sal diye no oi. Joran aniboyo goda biji jai oi. Thik sedokke bili bhabona no gocche munissoror mon, dhormo no paleye munissoror mon. Ajar hakkon ekkena sroddha jageleyo soron guri hokke hokke osroddha jage, okusol jage, bojong jage, odhormo jagine jagi aro pabo ham gora doron. Thik siyeni Buddho hotte, "Yatha aggaṃ succhānaṃ buddhina samadhi vijjati." Je goranot doromoro guri sal siye oye, jorani leyo side nei, siyot hono no ucche, pani no pore. Jorani bo anot rod dibo do, se salot tole ekko manuj surokkito guri gom guri thei pare. Thik sedokke manuj je manuchchore Guru Thaguror dorson penei pei, se Guru Thaguror proti gobir sroddha, e dhoronor ekkan agyakari, tara e dhoron bhokti bhab, hoda mani soliye guro ekkan daginei ragei dhormo desona sunon. Se poredi jodi se dhormoano doge doge jodi tara jinghanigan palon goronde oi, dhyan bhabona, sil dharon jodi goronde oi, tara monani bile hajor no some. Ei dhoronor manuj hi hondoi? Imāya dhammanudhamma paṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Polim do sil palibo, te somadhi palibo, aro progga palibo. Iyanye gotte gotte monanore pobitrotattun aro pobitrota, aro pobitrotattun aro porisuddho oi jalloi. Ei dhoronor manuj trishna hoi gurinei guri tara jonmo, jora, bedi, moronor sorbo dugottun mukti onei tara porom suk nirban lab guri paron. Sadhu. Bhogoban Samma Sambuddho ecche je panaj patti urer se ami ani hakkon poredi panaj patti ureba oito. Bhogoban Samma Sambuddho sorgot boidi guri elo. Debotagune phang gotton dodi tare. Tusito sorgot. O Probhu, mani hulot onek jonjal, dhormo nange hanahani, maramari, obidya, ohongkare bhori jeyegoi. Tuiyo matro ekmatro ekko pobitro paramiban punyoban bodhisotto agocche. Jagoi ja, rai ta mui ekkunu manobore dhormo desona dibatte guri debotagune prarthona gocchon, sorgo idu, tusito sorgot. Sokkene te sei bodhisotto Bhogoban Buddho Siddhartho obar agedi bodhisotto obostai ui sorgot elode. Te ringi satte hudu jonmo dharon gurim boi. Emon ekko dharmik ma, dharmik bap hudu pem boi mui. Emon ekkan jagat jonmem boi jot ekko at least dhormoganore jaga diye obo, edokke ekka bap ma thogat. Tar mane degide ami gom suputro, gom pojabar jonmebar oleyo, paramibar manuj jonmebar oleyo, je ringi san, o baba mama, gom agene ni, hon hulot environment-ot jonmebo, jot jeinei je dhormogani iye guribo, te sedokke gurinei. Senotte po sabare susikke dibar agedi bap mattun ekke sabodan obo pore ni. Ene ole nek mok duniyar odhormogani, duniyar dengani, duniyar pajigani, ojoba baj hoi hoi. Mora bore helore delore edokke gurinei guri mot hara hoi bisringhola jinghani hadebak. Aro mo sidu gom po jonmor dokke, gom po jonmor dokke, honodin oi no pare. Gom po pebatte oleyo nijottun dano parami lage, magono bol lage, nije ekke dharmik o pore. Senotte. Ar jara jara po saba dharmik ma bap peyo, ahu punyoban. Dharmik ma bap no pele onok somoyot ma babor aillege po sabai udon bej bakko olode. Dharmik aillek nei, e dhoronor ekkan bap ar ma sob somoi bojongani, edokke environment poribar tha, edokke nei nei. Te se iyot jonmilegi dan dhormo bijjonyo jeba, sil somadhi bijjonyo jeba, manjor moitri koruna bijjonyo jeba, kormo pholor proti tarar bijjonye, Buddho dhormo songhor proti osroddha bhab, bojore maje ekbaro siyong dibar loi na mone hoiche. Bhante soromonore bile sapta mulo poredi at least din mane no paile ekka siyong dim boi. 15-20 dinor poredi ekka bile suge duge ringi sem boi. Trisoron mone loi bile angocche ecche poti macche honobar ekka sroddhayo no jage. Edokke bap ma bana mot hana, hara hana, den paji, eni guri. Edokke mitte dristi somponno bap ma gorot poribejot jonmileyo. Seno ekkan mane amonor ekkan je ekkan ago jonmor dan pogora ekkan elode, je dano pholon homi elode. Senotte je manye dharmik ma bap peyo, bhagyoban mone guriba. Nije ekka ekko pottan bhulone oi, hono ekkan odhormo ham, bojong ham gurinei guri, bap ma jodi ekkan jogaro pattonde oi, di ekko dabi habare dedonde oi, mone guribe mui bhaggoban. O, okusolan gurinei guri, bojong haman gurinei guri, bap ma jokke jogar paribe, ba norome hobak, ba hodo somoy oboman lagile ekka goromeyo hodo. Senare mada longe bhaggoban mui, edokke ekkan feel gurinei guri, sei bap ma unor dharmik ma bap uno hodani sunona dorkar. Jotte ei Siddhartho obar jonme poredi bodhisotto ri hijatte hudu jonmeboi dharmik ma bap. Dharmik ma bap pelegoi onek hissu pap mukto gurinei guri ekko manuj jonmo grohon guri paregi, poribejot pap no gocche bade, jinghani guri udi okusol no gocche bade. Sen senne bade olo. Asari Purnimare do Mahamaya sobone dekkede. O serbo debeda ene ekkore sonar palki loi tare tuli nodi. Oi hon Himalayot sidu, hon se Sumeru porbodo sidu ekko bor lake-ot ninei tare palki loi, sonar palki loi gade dilakkoi, ekkore poddo phul putton, edokke gurinei gade didai dole rajar ekkan, raja ranir pojak ure don. Te ekko dole de poddo phul ekko sorodanot docche guri pettot somegidi dekkede. Edokke gurinei. Te jagilo ghumottun. Te benne jumor onne oi Maharajare hoyegoi, "Maharaja, mui de ekkan sobone dekkong. Hi debedayune amare tuli nodi sorgor debotai sonar palki loi ekkore sodda sitti edokke guri jotton gurinei guri oi Sumeru porbodor dego sidu enne guri tuli no. Dole dale gade dilekkoi more. Hi gade didai sajei sajai dole more bojei toyon aro rani dokke gurinei. Te hi ekko abada guri hi dole decche sroddhano, ekko poddo phul docche guri mo pettot sommi ekko dole. Ei ghumo jei no parong, hi sobone dekkong." Raja onek din giritti guronar poreyo ekko soban no pan. Ei se sobonan dinei de raja te rishi muni dakkede, dhyan bhabona guriye rishi muni sokke di no don. Sopto dhyan, osto dhyan labi rishi muni elakke, je manuchunor onek hissu gyan somadhi bol elo. Ei sigunore dagine dagi, hoibo satto parapang, sombhoboto rishi muni dakkede satto na atto bo exactly number bo hobor pellong, sombhoboto satto. Se moddhettun bekkune hodonde, ekko bar bagigune hodonde, "Maharaj, to sobonan je Maharani dekki, ei sobonanor orthogan olode, to oidu to Maharani sidu ekko puo jonmebak, do morot puo jonmebak." Dibe angul tullon tara. Ei puobo emon ekko puo obo, nole Chakraborti Somrat obo, nole ibe satta deba manuj nang debotar a munissoror guru thagur obo, Buddho obo goi, nirbano pottan degei dibo, Samma Sambuddho obo de. Nole Samma Sambuddho obo, nole Chakraborti Somrat obo, raja obo goi, nole Chakraborti Somrat obo, nole Samma Sambuddho obo. Se moddhe Kondanyo nange ekko gabur sonyasi olode, Kondanyo nange. Te hotte, bana ekko angul tuli agede te. Mo sogedi mo somadhi gyanor bole degongotte Maharani pedot je ekko putro jonmeyegi, moha sontan ibe olode. Ibe raja taja hissu odo noi. Ibe Samma Sambuddho obode, senotte ekko guri angul tullede. Une do dibe tullonde. Nole raja, Chakraborti Somrat, nole Buddho. Ode hotte bana ekko angul motte, tar ortho olode ekkore ibe bana Buddho obode, bagi hissu no obo. Buddho obo hoide. Toman gyan elode. Othoso se sonyasi unor, rishi unor moddhe bego gabur bo sibe. Te Siddhartho jonmo onei oi, hi olo? Jonmo oye, nang bojei don Siddhartho. Jokkene jokke hoyon, e puoboi jonmo onar poredi jodi tar monot piye pudede oi, ekkere maramari, hanahani, ba buro manuj, mora manuj, e dhoronor ekkan monanore bicholito guri dede, e dhoronor ekko drisso dele, tar monan boiraggo bhab jagibo, songsaror proti bitrishna jagibo, te sonyasi obogoi, ghor dor tyag guribo. Suddhodon raja sadharon maya mohot bana jeye manjor onek bojor giritti goranar poredi ekko guri morot po pebo. Ar sibeyo hi Buddho odo goi. Tattun do mone hotte mo bobo somrat obode, bongso rokki obo, ekkore raja rani e dhoronor pudobo ekko ani, nadin dem mui, hoto sopno sadharon manye maya mohot banye manye. Po saba ole siri sobon degonne. Gom pudobo ekko ani, mo bobo sangadik hoda sunibo, dharmik obo, mui buro ole palebogoi, ekkore gome guri sure somok ole mori jem jinghani adim, enge degong. Suddhodon rajayo senge sohone dege. Senotte jehetu raja nei bolte hono hissu ekkan nei, tarattun maharaja dhone dhone bole de hi. Emon ekkan environment guri tulli, jene nahi hana hudi, maramari, hijekkara hari, osukki, hono ekkan pora hobal durghotona no dege para. Jene mon bicholito no oi, Siddharthor senge ekko environment-o bidire toye. Eber manuj ekko hodok gulo tobe tui banney gurinei, manuj do sibe hono bani toide jinis noi, sedok iye gurinei. Ek somoy Siddharthottun mone hoi, o, ghor dor, mane je bana edokke ekko bana edokke ekkan environment-ot no dinei, ekka baredi ekka aba eba oi berebo, tarare jori dise. Suddhodon rajar aro sidi oye, o, jodi hono ekkan dege. Sara army dinei di, tar power dinei di, toye de hono buro manuj, hono mora manuj, hono dorgore para ei dhoronor ekkan osukke manuj, ei ekkan, emon ekkan birokti ba bitrishna jage, senne jinis hono hissu bere noi ba, curfew thakke de dokke oye sigunotte. Sorgottun debota ene, jokke nahi Siddhartho protthom barot nogor bhromonot jeye berallo. Sorgottun debota une Siddhartho monanore boiraggo bhab jagei dibatte. Maya moho bondhon hom noi de, onek manucche debade, somajje somajje oleyo moroi sedokke. Hudukko puo agonde, jogajog bala mondo hojpabi guri thebak, sidu oleyo. Abada guri hi juru obakkoi 2 mas, 3 mas, 4 mas song contact nei, 4 mas, 5 mas song. Mo monanot ekkan sidi eje, mane babona ejede. Akkolona do age hiyongot bere dogi, bala mondo hoito mui manuj jakko nette bekkunore contact guri no parong, tara do sob somoi bere raki. Ai juru, iyen na hono bol ologo. Hodo somoy. Abada abada bo gele ba bol ole emon maya moho bidire songsar oye, tara golle guri thandoni puriyo pelande hodo somoy dokke. Ei thik Siddhartho. Siddharthore se dhoronor maya mohot bondhonot thobatte edokke gurinei Suddhodone seyede olode. Jogon nogor bhromonot jiye debotagune, o, protthom hi dekke oye de? Protthom hi dekke oye? Ekko dekke oye protthom buro manuj. Ekkore dup pot pot, ekkore. Joto kisu mile morot, joto kisu tel, powder, hoto kisu guli dami, heye samani thik thik nei gabur thebatte. Songsarot dami dami jinis jinis joto lage don san nange no? Je ekko somoy je buro pore onitto. Emon buro ode ode hi o pore? Mora pore goi ditiyo bar jeni jeni dekke ode, se pore di dekke ode osukki. Ajar risto pusto oye manuj, manye honde si, "Oh, holona da buro oye de, ejo taja totonye age." Te se hobor pai buro biri, sigut sigut bagot bagot. Nei hole ekkan thai buro manjottun ajar nirogi hole. O, senne gotte gotte mora pore guro. Senne gotte gotte soturtho barot jokke de ekko sonyasi dekke goi. Sonyasi dokken Siddhartho dekke, ei mora denei, osukke denei, ekkore buro manuj denei, ar monan tar bicholito oi jeyegoi. Ai ekko manuj ses porinoti jodi edokke yo ole, hi nek mok, hi gari bari, hi dhon sompotti, ei sona samejjoi bhatkana, ibeno hi mullo, hoi ekko bojoro pore jodi mori pele, nijo hiyegan nijor odhikar pure no pacche. Ecche thonok agede, ejette hile hi ekkan sigut guri utte stroke oi jeyegoi. Dogan ole mojje ebo guliye gelo goi. Dogan ole emon ekko stroke oye, paralyze one oi. E bichona ugure ager, ar bichona ugure mudir onek deba guri jibon. Ei heyeganor, ei jinganiyanor hi sar agede? Hissu nei. Senotte jedok bulon ekko manuj susto sorire baji thai, sedok bulon jong nijere dhonyo mone honna, ago jonomor ekkan punyo elode. Ecche tumi jidukko manuj dhormo desona suno eccho, eh? Oddonga heluk galak oda hudu utte de dagoi, dhormo hoda no bujila. Attegani sine bikolango oda, ei no palle. Burma sidu disable center-ot jeyonge mui dan gocche oide mo birthday sokkene. Mui birthday no palang de, ekkore jekkara hari guri ei jabot mui ekbaro mui birthday no palang. Bari juronot tele mui mo jonmodinot hi gorong? Dan dokkine goronge palle ekkena mui. Siyani jodi juronot tenga poje tele. Burma sidu ek somoy ekko disabled center-ot jeyonge mo birthday. Mui aro birthday-t hi gorong? Bajarottun mor hono ekko upasok upasika diba denei jodi juronot tenga thele, jeda puran bola hini baji donge, ei tengagun doi jeda puran bola hini degong tui more. Bajarottun jeda puran bola hini didai, te mui sigun urede jinis ole pek ole urei duo, samuk ole panit iri dongoi, guidur ole madit iri dongoi, edokke gurinei ekkore jibon dan goronge mui, oboi dan goronge tarare. Jatte mo hiyongono nangan olode Oboidana Forest Monastery. Oboidan hole do bujiba Bangla medium-ot ba Bangla loge thiye manuj tumi. Oboyan dan gorana. Jot hono boi nei, dor dor thor thor honna maribo nahi honna purani jot hono boi nei. Ohingsa ganore jot dan gora oye. Poran huli santi guri thak. Senere do oboidan, jot hono maramari, purane purane hahi dokke gorana obo, senere oboi. Mui se oboi jinissan bari gom pang. Dor dor guri thana, sipitto mora guri thana, honna hokke hi guribo nahi, more suk pele hi obo nahi. Ei jinissan sangadik hosto. Porannittun thol bolle guri thana, e debaye tumi, ami do bola idu Tripura, Mizoram agede, je ekka santi agede. Mone mone Bangladesh-e oi sedong. Hokke army ene guli marondi, hokke Bangal ene ei bechara buri somondi. Munichchoro dore munichchor de jana helar dor noi, dor gore para. Bago dor settoman dor noi, bakko ele mui do ole mugurem tare, ei dhoronor ekkan sahos pai. Munichchoror proti munichchoror ekkan dor tana, ei doran sangadik dor gore para. Dor jittur jeye osanti, dor jittur jeye dukko. Sate oboi jinissan, ohingsa jinissan mui sangadik gom pang edokke gurinei. Ei senotte mui hi gorong? Mo birthday ole poran bol, poran dan gorong hoide mui. Sedokke guri jibon dan gorong hoide. Oboi sara jinghaniyan bajabo edokke guri. Renguno sidu mui jokke Burma, ei Burma sidu jokke mui studies gorongor, sokkene mo birthday ecche. Te birthday ene ekko disabled center-ot jeyede ami. Mane sorkari ghor NGO agonde ai tara osukke bikolango manuj palande. Ei sigunore ekko lunch mane dibucche bhat ami dan gocche oide jidukku elak osukke manuj sigunore sande ai. O Bhogoban, dekkong oide jana poran edokke gore. Ar edokke jana janayo dorkar. Kormo, kormophol bujibatte ole, monanot ekka dor jagibatte ole, boiraggo bhab jagibatte ole, edokke center-ot jana dorkar, jeba. Edokke honobar sebagoi, dan dhormoyo guribagoi. Emon emon babotte osukke agonde, jibonot ami kolponayo no guri, sedokke manuj osukke thande. O Buddho, emon osukke dekkong indi heye samanot Bhogoban emba emba era doma dullonde sorbanggo sorir. Jedokke gurinei hattol dulon amar heyeganit, iye mane biji biji gurinei mane iye gajot tolle bo, sedokke guri hujum gulo dulonde dekkune hujum gulo. Ama idu hujum gulo agonde. Munichchore heyettun sedokke guri era doma dulo dulo heye hoide, mu hoide, atteng hoide, o Buddho, dele jaro hada hudon. Kormor bibhag, kormophol bujibatte ole jana dorkar init, edokke jaga. Te hobor paide mui hottoman bhaggoban sade i. O, emon ek babotte manuj dekkong, mugan hangello benga. Dogon ole iyegan homorbo ujonye mokke, mane tinsidor, muon benga bijjonano mokke. Dogon ole hi oye? Muon dogon ole bengsaga, iyegan, heyegan. Hangello emon guri mojara diye, sokkun ugudo dagedi guri. Bejara dagi te songsarot baji age, yo hobor no pai. Just nijettan sole, heyegan satte hinette ittur ekko munichchor ijebe tara. Bagi hono hissu songsarot tara baji agonne, muri agonne hobor nei. O Buddho, kormor bibhag. Debagoi idu eje hudu hudu thebacche. Osukki. Explain guri no pacchen nana babodor osukki debagoi hode sidu. O Buddho, atteng sini hedok guri Bhogoban dogon ole sirebo emon babe sebeda oye, ekkore explain guriben noi. Edokke jinisseni dele kormo, kormo pholor proti dor jagibo, gyan jagede i. Bhogoban mui hottoman punyoban feel obo sokkene. Jidukko manuj eccho ibot degongotte hristo pusto manuj. Sedokke jodi osukke bisukke oda, hudu hor pedagoi dan gorana, hudu hor pedagoi sil palana, hudu hor pedagoi sorgo, hudu hor peda norok, hudu hor peda Buddho, hudu hor peda dhormo, hudu hor peda songho. Ecche mon poran bekkani tide bor age henette amattun. susto sorire, susto sango manuchchunette. Buddhor sikkeni palon gurinei guri gome guri trishna hoi guribatte pottanot Arjo Ostangik margo podot ami adi pari. Ei thik sedokke ekkere hinni boiraggo bhab jage, sini sanagoi dorkar manuchchoro. Nijere nije eto bhaggoban feel obo. Pap guribatte ole dor jagibo. Hoto pabor phole. Kormo pholor je bojong pabor pholor je eto je durgom porinoti oi pare de, se manuchchun dele degegoi mon hanede yo eno. Ei sedokke guri tumi gyan jageba, boiraggo bhab jageba. Morayo sebagoi de, ajkal posaba pholona mocche. Iduyo sedokke obo, mui mone gorong. Changma hole ajar oleyo haje ekka ekku bej kom thebo. Je ek punga sidol heye manuj. Changma mui dekkonge. Ei Bangladesh oleyo sei, Tripura oleyo sei, blood-or hereditary ekkan agede amattun Arunachal ole je hodokkani hachchek thai. Ama sidu je se holi jug do bej kom, iduyo je thebo ye sedokke. Okto okto hodokkani jagat hi oi? Majonye mocche, tenga bola manuccho mocche hole do sagor manuj sidu saget diye holo guri ye dhoronor guri. Photo ole ekko udibekkoi. Pholona SDO bo bappo mocche de, ecche jeyonge ekko selfie maribekkoi dogon ole. Majon debo tara building gari bari dol agede. Onek somoy do ole gorib manuccho ekka hei de no parette manuccho mocche hole redot morabor ageye manuj no tan, sedokke oi obosta hodo somoy. Edokke guri manye hiyel no goron, ba gabucche, posaba, ba hi somajor moddhe. Ar sigon ekko manuj manucchore mocche ni hiyel o nei, edokke guri thak. Dogon ole bar bani nibatte saja pudiye manuj no tan, dogon ole rubo bani balotte, se hi bani balotte, side sal bani balotte, sedokke oi, iduyo debo ye hodo somoy dogon ole gorib manucchore porinoti. Mui ecche hojoli gorim. Se dhoronor je hono ekko manuj mocche hole, hi majon bola, poije bola manuj morok, ba hi gorib manujo morok, poranot sroddha jagene jage jeba, hoyek ghonta ole hadebagoi, palle rettobo hadebagoi. Iya, ei haman gurinei guri tomar ekko guli loi dibe siger obakke. Ek olode sen ekkan dhormo jagile goi tui, o, pholona bipodot pocche, nijor bappo mocche, bebo mocche, je mocche te te hobor pai ja hobalot pocche. Se somoyot jodi tor ekkan manobota ijebe hiju jodi ekka mon degajjoi, support gorojjoi, palle do ekka gorib gunyo manuj dele ekkena hoyek tenga diyo jana dorkar. Edokke gurinei. Te hi obo? Sindi olode tui somajcho hade paralloi, mane tareyo sahajjo goralloi, sindiyo punyo olo. Ditiyoto hi olo? Ditiyoto tor ekkan boiraggo bhab jagibo de. Hi? Onek somoyot morabo delegoi, osusi guri delegoi, onitto jagibo tor. E sot dorkar ole tui sok katte bade bhabona guri no parer dogon ole. Mone mone progga jagibo de, o, ei manuccho onitto dukko onatta jagibo to. Hi? Onek somoy ecche ajkal degede hi hoide? Ah, pholona bile mojje. Othoso ecche phonedi hoda hoyoj tui dole chat gocchoj Messenger-odi ba bazarot bile ton batti nejedi je lak peyoj. Pholonare, pholonire lak peyoj. Benne gumottun udine WhatsApp-o group-o jokke seyoj, social media jokke hulloj boro oye. Pholona bile mojje gurinei guri group-ot iyani post goron. Inni. Aja gelle helle bazarot lak peyonge je mabara hinette bile, sak hinette, mulo hinette. Bai dokke gurinei ecche mori jeye. Tar mane munucchor thakke thakke ajar gom oleyo jar jokke somoy se phone guri jaiyo. Ei thik senne mora dele progga jagebagoi. Jagana dorkar amar bekkunottun. O anicca vata sankhara uppādavaya dhammino. Je hono ekkan jinis utponno oi, sen hoi jaiyo, se jinis debe. Onek majon mannyo idu geleyo debede, gari, bari, building, tenga poije, bank balance bek as it is pori agon do. Manuccho mojje. Onek gorib mannyo idu hudu debede, donele gorib torib oleyo, sibeyo je mara pocche. Senotte ek olode onitto bhabona, o muiyo do ei pode adongotte nahi, edokke guri ekkan chetona jagibo tomattun. Ei ago jonomor punyo phol parami pure ette ette Siddhartho mok lonei loi, bo lonei loi maya mohot hiju ekka somme oi diya. Jogon sei mora dekkegoi, buro manuj osukke dekkegoi, ega poranan girgire utte. Onitto jinissan jakkede. Ar rongo phutti hijik kajak gorana ekkore bile na tobo ei je jinis hissu mone nei ar tattun. Senne gotte gotte hi oye? Mui sonyasi omboi. Bhante bo dekkegoi do bego jere. O, bhante bo, mui sonyasi omboi, dukko mukti pottan togi. E dhoronor ekkan bhappoi, e dhoronor ekkan chetona loi age Siddhartho. Se dhoronor gotte gotte ek somoyot hi oye? Ekko messenger ecche, dut honde ai hobor hoide. Bile Yuboraj, to mokkottun de ekko po oye de, morot po oye. Ta doge de olor guri ader, thiye age ba ader, ugure ugure mone mone babe. Othoso sokkun melle ole bidire bidire kolpona sagorot dubi agede. Ah, onitto, ekdin mori pai, osuk oi pai o, buro oi pai. Ei songsarot hi ar roj, hi ar midi, hi ekkan vitamin jinis age. Bek onitto, onitto guri guri bab jakke de. E se somoyot jokkene nahi dutto jiye, messenger bo jiye, tor bile ekko morot po oye, Yuboraj guri hoyegoi. Te mone mone aro tar gyan jagette, progga jagette. O, po oye mane siyen ekkan alada trishna. Onek somoyot mokko iri pare, nekko iri pare, po sabagun iri no pare de, dogon ole banney guri thei pai, siye ekkan alada trishna, edokke gurinei. Te mone mone babette, se dhoronor Bharoto somajot do Rahu Tahu groho edokke ekkan doja diye durgodi thai se somoyot. O, ibe tar mane motte ekko groho doja oi jeyegoi, Rahu doja oi jeyegoi. Karon pobo meye jalot mui jokke porimboi, maya bondhonot jokke porimboi, dogon ole mor sonyasi onagoi, griho tyag gorana sombhob no obo. Jate to pobo oye Maharaj, Juboraj hoye giyo. Rahu, Rahu, Rahu. Te indi bidire bidire jagette tar. Ibe motte doja, ibe motte ekko groho, Rahu doja. Hissu no hoi aro dare, ode firi jeyegoi messenger. Te bijer golle rajbarit, hi holo Yuboraje, morot po oye hone hon. Ahi ekka khoya khoya honde bo Hindi di dokke galo galo mon guri dokke guri age. A mui siyen hone oi ahi Rahu, Rahu, Rahu na holo. Dokke gurinei. Hamakkai Rahul hoye de obode. O, pobo nangan Rahul boje de o. Ei se Rahul a boje don de. Iye siti sobo nangan. Te ek somoy degette uma jedokkoi mogo jala ekkan trishna. Se poredi puo sabar trishna meye doye ekkan. More jedokkoi bondone jabar dino doge mui jei no parim. Sirinne olode pobitro Asari Purnima. Noi, ecche ja puribo, bej deri golle satte patto noi ei bondonot. Ei se somoyot je manuccho 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto parami pureye, iju Buddho omboi, Buddho omboi, Buddho omboi kamona guri. Sedokke munissorore pojjonto je mayai dhori agede, jei no parette. Ah, jemne no jem, jemne no jem, mok pore, pore guri. Obo jemboi, hamakkai jemboi. Hintu jebar age at least ekko morot po oye. Ah, pobo mon ekka guri sei jidung. Seno ekkan trishna do, bondon. Ah, jebar age pobo ekka guri sei jidung. Hoito nege moge alada alada, sedokke alada alada gorot roomot ghum jan, sedokke privacy gurinei. Jokke nahi seyegoi, iyot jebar agedi redot, niji redot, ei griho tyag guribar agedi ekka podda haboran ulle jeyegoi de. Ghum jadon beyal guri, iye, Yasodhara loi Rahula. Porane hotte aro, ah, abadari morot po ekku, ekku posa ba peyong. Ekkore pobo dekke goyo ta poranan aro ek babotte trishna jonmeye. Emon guri sittibo ghum jar, porane hotte, ah, mo heyer ado bitten ekka jodi jodi sitti sabo galsabanot jodi bojei di patto. Onek somoyot dese de, sitti sabunore galsabat sibibar mone oi, ekka ekka hotto jedibar mone, trishna do siniyo je ekkan ekkan. Maya ekkan ekkan. Aha, at least sitti sabo galsabanot hobalanot jodi ekka guri ado bitten jodi ekka gojei di pattung. Hottoman ilolun, jang jang gore aro dorai, jang jang gore aro dorai, maya jagette. Debogone bacche agon undi, Siddharthore hokke jebo, hokke jebo gurinei. Hojok guri maya bondhonot bajili aro. Jeredi gyan jagi ucche Siddhartho do. Sei sitti sabore ado bitten, ado padegan hobalanot, galsabanot ekka touch guribatte jeinei jei. Peret guri jodi no mo mokko jage, Yasodhara jage, sitti sabo he guri udi. Ar jana no obo. Te mada guri siling redot griho tyag gocche te. Ei Asari Purnima redot te hui gocche goi? Chondogore ar Kontoggoro ugure dinei ei griho tyag gurinei Onuman nodi sei soraganot hi gocche? Suloni mure goi de. Suloni murene mure te songkolpo gocche de, sotto kriya gocche de, Siddhartho sonyasi obar agedi suloni murotte Onuman nodi parot. O, Sotto sotto jodi mui 10 parami, 10 upoparami, poromatto parami, dan dhormo parami ba edokke Buddho obatte jodi jonme jonme jodi punyo guri theyonge oi, se bek dan dhormo silor punyo parami onore sakki gurinei, bol gurinei guri hongotte. Mor jodi Buddhotto obar parami thele, sale ei happonge suloni ujonyo ure dede. Ujonyo uri jok, tobuyo madit no lamok. Bek jodi jonmo jonmantore jodokkani dan dhormo sil paleyong, ei dhormoani sakki ragei hongotte. Jodi mor Buddho obar parami thele, ei suloni ujonye jokkoi madit no purok, hi dokke guri sotto kriya gocchede. Debotai sei agon, Debor Indro sei age, haron ecche de yo sorgottun de, ibe ekko sonyasi onei Buddho obo goi gurinei. O, eto boro ekkan dangor sotto kriya. Gravitational force agede, moddo akorson shokti agede songsaranottun. Je hono ekkan jinis pele dile nole puribo goi. Eto boro dangor sotto kriya bodhisotto gocchede, suloni madit jori no purinei ujonye uri jadon. Debotagune sei agon, Deboraj Indro. O, te hi gocche? Suloni jokke ujonye uredi sonar plate ekko anine, ani nahi sei suloni salam guri sroddha chitte Deboraj Indro sorgot tulle guri. Te jehetu hobor pai ibe Samma Sambuddho obogoi, sei Buddhor suloni te dole sroddha chitte te ekko sonar patro loi ninei ekko sotto baneye goi de guri. Gautam Buddho sasonor pottom sottobo sorgot. Chulamani chetiyang uddesse Buddhang pujemi, se bhante oi uccharon guri di. Sei Chulamani sottor uddesse ami phanoj batti ure dede, o na de, hon na gose. Ek olode sei Chulamani sottore ami pujo gorne guri punyo ami hame pari, Buddhore sroddha guri. Ditiyoto hi ken janiba, phanoj batti gotto. Phanoj batti bo ure dede ekkan buddhi debo je tel lageye, mombatti lageye gurinei. Ekkere dol karigore banele phon ponni obak ojolo dudi bekkoi di ekkore tara dokke sigon noi je. Hintu sei phanoj battibo joto ojolot utto na keno, telan purele je madi doi lama pore. Thik todrup prottek munuccho onegor ohongkar thaide mui dolle, mui dolle, se ekkan ohongkar. Onegor ohongkar thaide, "Oh, mui lega parongge, mui smart te, mui PhD holder, omuk omuk ekko doctorate." Onegor ohongkar thaide bekkuno no, hojo iyot thaide ai. Emba ekko officer more dele jindi jai sindi phul sora dop dop salami dedon. Ai, dokke de. Onegor bhante soromonoro ohongkar thai. Otirikto jodi dayogottun sroddha pele, monanore jodi equanimous guri upekka guri rage no paron de oi, ba, hudukkun dayok dayika more dinedi joi joi gottonde. Se jinissan dinedi to sittobo jokke loribo, bicholito obo, ejon tui haja gocche sale. Bhante soromon ole je nuo nuo sangadik sil palebak onege, dogon ole ekka ekko den bhabona guribak. Jogon dayok dayika sroddha bari jai oi, onege joi jogar goron, sroddha goron. Se joi jogaro loge loge jodi se salamor, se bondonar loge loge jodi tor sittobo najette oi, jori poribar chance age, se dokke di onek bhante jori poron, sil palade ole den gotte gotte. Monan bicholito oide, up down oide, lorede. Siyot ekko bhante oleyo joto dayok dayikai sroddha gottok, joi jogar gottok, hodo somoy sroddhayo no goron aro edokke oi jaiyo. Sei somoyanot monanore upekka guri tha porede. Se bhantegun no loribe hara. Karon jinghaniyanot onitto de, ups and down jinissan thei jai de, se jinissan tara hobor pan. Se bhantegun hara jori no uribe, tara chuto no obak puroboti jinghani. Ei thik siyani, emba ekko minister mui, emba ekko MLA, ei dhoronor hoto tenga poije, gari bari jidi jidung, mui smart tenga ami janong, idukko bank balance. Sona ruboni, dol mone ekko hini dede. Ba mo tenga loi hinyonge, ekko negele 5 lakh, 10 lakh. Ini loi jigunor ohongkar jagibo, ini loi jigunor otirikto asokti jagibo, ini loi jigunor otirikto trishna jagibo, ubo dori se sompottiyanir karone aro lamonye janar ei dhoronor ekkan hetu. Senotte mind-anore upekka se jinissan je raga porede ekko manucchorottun. Ei se ojolot joto udi dogoi satne phanaj battibo buddhigen purele je tole lama pore. Joto kichu tomar ghor bari, amar gyan buddhi, lega pora, hoto kichu joj kirti, soy sompotti, ekko manuj develop ode ode joto ojol ong na keno, je dan, je se sil, je se bhabona jinissan puri pelele manuchchoro vitamin-an udi jai oi, tar hono sarthobo noi. Guri. Buddho dhormor sikke bina 114 degree holder o mone hole. Je orin songora dokke ekko manuj. Orin songora hi goron? Orin songora mane poju pokkiye, jaro poju pokkiye gabur obak, se ekkan chetona. Hundi gele haddo hei pebo, se ekkan chetona. Hundi gele dor dor tor tor bana ei sidegani tarar edokke gurinei. Jarar moddhe sona rubo, ei dhoronor goina, ei dhoronor hono ekkan diamond deleyo taratte hono value nei. Bana bhat heba, mane iye haddo heba, gaj heba, gum jebak, gabur obak, sob udebak, ei chetonanot orin songorar ba ei dhoronor iye tijjok prani. Thik sedokke munussoro jinghani bene be. 14 degree dari holder ogoi tor building mone hole 14 tala, 28 tala, 30 tala ok. Gari bari line, Range Rover hotel, Fortuner mone hole sagor ok tor. Bank balance pok pokki dado ok. To moddhe jodi dan jinissanor proti sroddha no thaide oi, silor proti jodi sroddha jodi no thaide oi, proggar proti, bhabonar proti jodi tor hono gyan no thaide oi, kormo pholor proti jodi tor hono sroddha nei, jonmo jonmantor proti, Buddho dhormo songhor proti jodi tor hono sroddha no thaide oi, tui je haja chakkere ekko ene batte orin songora dokke, karon tarayo bana bana gajkan pobudon, edokke goronde, etayo sen gorette. Hono dan, sil, bhabona, extra do hissu nei. Bana physical form an munussoro dokke oleyo, sinte chetona do je je jontu januar bo dokke pobudona, bhat hana, edokke gurinei gum jana ei sidigani. Ami munusso hinettei jonmo jonmantor dukkottun mukti obar dan, sil, bhabona jinissani ami bujibar de. No tele do ta sen hon iyan nei ar tar sale. Ei panaj batti ure dena, senottun progga jageba. O, panaj battibo joto ojolot jebogoi, ekdin je pura puri. Lokkho koti tenga hameyo ba hameyi, building, gari bari oyi, mora poribo. Jente dide Siddhartho dekkede. Siddhartho dekkede, eto boro rajar sompotti, sonar samicchoi, sonar taloi bakka. O mora poribo. Eto boro raja ranir sompotti, e dhoronor rajbari dine ede phulloi sajeye tumbai. O, je buro poribo. Eto boro man sonman jinis ai, dap dap senaputiye salami dedon, hoto man sonman yuboraj, rajkumar. Je do osuk o pore, je mora pore. Ei Shib Boiraggo Bhagwanor dhyan bhabonar chetonagan jakkede, onitto chetona. Ei sonyasi oni oi, ei se sulon ure de oi de, ei sulon uguredi ei Deboraj Indro tuli nedi sotto bani jani se sulamoni chetiyang, satiya mane sotto. Se uddecche mui sroddha janangor. Haja chakkere manye guri paribo ne, habi ja oide ta tigini eni ujonye udok gurinei. Na, parami lage, haja chakkere manye guri no pare. Onek parami gun thele sedokke sotto kriya guri parede. Sedokke nei. Ei je mombatti agon, eh? Mombatti bu, ei jemon ei bor mombatti bu, hokkon olo anger dhoriyone. Jedokkon angi do sak, debade 1 ghonta, 2 ghonta, 3 ghontar pore je settam. Munucchor gari bari sikkito joto mane son mane ojol udibo. Je tattun danor proti, silor proti, bhabonar proti sroddha lagibo. Karon je battibo je ene hoi jai, te ekdin hoi jabo goi ni. Kormo phole guj no oi, aro kormo phole guj no oi. Ajkal do pagara guri ok, nagara guri ok, smuggling gurinei ok, bonduk bejinei ok, tenga hamei oleyo tui. Ekkore tenga baksu dige agon. Hakke adalotot jebe bor bor ukil iye guribegoi poleyo. Hakke DSP re dibegoi, hakke SP re buj kam je. Ajani oleyo songsaran indi undi oi munucchoro sitto de. Tenga thele noi de senare oi guri pare, oi de senare noi guri pare. Duniya songsaror manuchun hok guri thoi pare de onare tenga thele, dhoronor ekkan bol thele. Aro bucchoi tenga loi bol loi songsarot onek hissu dhoronor guri pare, hodo somoy. Onek somoy guri pare, hodo somoy noi. Hintu mrittur poredi kormo, kormo phole tenga loi tenga guri no pare. Kormo, kormo phole guj no oi. Bap mare ojoda guri hoyoi, bap ma obogga gocchoi, sor sorire tengedi gattoi, bojon sujjon dingi no sar. Ojabin bojjat jare hoye ekkore huli dile allergy guri dokke guri, ekke bojje jebe na guri dokke guri jandoi. Borjon, sujjon, bap ma, buro buri, bhante sromonor proti hono man gyan nei. Kormo phol bhugo poribo, kormo phole guj no oi. Sara jinghanibo ei je phulo bola guri roye, tenga hameye, 10 koti, 50 koti. Obo 50 koti tenga bekkun lotun. Mo kormo pholani ekka shortcut guri hade de mui ekka dukko bhog guri no pang pore. Kormo phole gunyo hai. Haja baj pure para je ekko nirdosi manjore, siloban manjore tui hosto lageyoi. To jonmodata bappo maboi sul, hala tigini sul, duboi jai song, porishrom guri, ham guri tore bugulo sise dangor gurinei guri, tore porishrom gurinei guri dangor gocche. Sei bap ma buror guri proti sroddha nei tor, bojong hoda hoj, mitto jade jade, hono ekkan care nei. Se kormo phol tenga dinei di, divert guri no pare, senare bugo pore goi. Prani hotta gocche, sur gocche manjore, jaga ugure jaga paj banei banei, oi duniya officer-un bire berai degong, hosto lageye doli nejeye manjore. Bebisar gocche, pholona mokko dogong, harilon, ama diye harilon mui dekko. Tenga bola degree holder manuj harai hono jone hissu hoi no paron, onege ei dhoronor dobong bodani manuj. Dogon ole mokko hari lobak ekjonottun, dogon ole dekke dekke gurinei siyan niyok goron. Bebisar goron, mije hoda hon. Ekkore galot adong no adong dema demi de hodani ekkore agase padale. Motte ye ei se sudur budur guri. Hintu sej porjonto je mombatti-bo thumotte dokke gurinei, panaj batti-bo je agajottun tole porelli dokke gurinei, je eja pore odo jagat. Sokke kormo phole gunyo hai. Senotte Buddhor sikkeni, Buddhor sil, somadhi, proggani, bhante ye hoi dile, siloban manye hoi dile, guru thagure hoi dile, ekkore senere sroddha chitte gojilone loi, se doge doge palenei jinghani sadito gorana. Tomar bekkunor progga gyan jagok, dhormo gyan jagok, ogyan duronei progga jagok, sodhormo jagok, ei kamonagan gorong. Sejendi Bhogoban Samma Sambuddhore, dhormore aro songhore sroddheyo bhantere mui bondona gurinei guri tomar bekkunor proti moitri ar hojpana ashirbad janeinei jonme jonme sugi odagoi tumi, dharmik ma bap pedagoi tumi, jonme jonme dhone jone majon odagoi, poncho indriyor bikolongo honodin no odok. Emano hule, predo hule, osuro hule, norogot sari payot honodin tumi jonmo dharon no gottagoi. Manei hule geleyo manei sompotti, debo hule gele debo sompotti, tojin puro tomar lab odok. Jidu je daga sa progga sompotti, sroddha sompotti tumi lab guri dagoi. Sadguru Thaguror dorson lab tomar odok, Buddhor sikkeni tumi lab guri dagoi. Proggaban, ei agajot ajar tarar moddhe purnima sonan jen hono thoga no pore, seboyo de dege sonan. Ei thik sedokke ekkan jidu jeda sa suk, santi, man, morjoda. Sot sot bhikkhu, hajar hajar bhikkhu seba sushrusa gurinei tomar dan dhormo gurinei mon puron oi song, tripti oi song, dan dhormo gurinei tenga poije tomar dhon sompotti obab orisot no degong. Ma babore seba gurinei, buro burire seba gurinei, tumi soyong icche puron oi song, dhon sompotti bhog gurinei o naga nakke oye no hulo, ei jinissan tumi laban no pedagoi, ala jala jinghani tumi pedagoi. Jonme jonmantor Buddho sikker proti sroddha jaginei, dan, sil, bhabona, progga palon gurinei, sorbo trishnare hoi gurinei guri tomar porom suk nirban lab odo. Ei kamona loi mo hodagani ibot bujei dilung. Aro ekkan hoda, ejette hille jodi program gorode oi, volunteer thobade, eni hijekkara ari no oi para. Mane volunteer thoba tumi, manuj thoba, jahate sringkhola oi ai. Hijekkara ari roj oi jogar hijekkara jani no oi para. Dhormo desona joto nirjon obo totoko edokken nei. Senotte posa bai jehetu no bujon sigon sagon guro ole, buje para manuj select gurinei ekko team baneba tumi. Systematic oi para, dol oi para. Nole maj bazarot hijekkare para obo, hode gom no lage. Gome guri diba sade gom lagibo, iye lagibo, gombhir lagibo. Nole dhormore obogga oi para oi. Hon ui hanjot buro bazarot, maj bazarot dhormo desona dokke ole gom noi. Suni buyo monan divert oi jai. Senotte ei pobitro Kothin Sibodanore systematic dol manjor puranot ilodo, sroddhaganot duji dogo oi dhormo hodani. Ei jinissan pebatte ole systematic environment an dole guri ekka tip top guri baneba, se iye gurinei. Te tomar proti bekkunore moitri. Te pani dali bade ecche o. Te ekko pani dalana none. De sale tinbar namo tassa hobe ekkune.